Batok dipa kunci je kan yang dia Kevin jema Alek nyak kadu jadi makaya kan tadi. Apa pandai tian lah nyima mobil. Nyetim gaya apa depan Alek jema Kevin lah. Ayo kamu terne Kevin. Kevin cakap motornya kadu cakap mobil ya. Ma pandai tian nyima isa. Lepas hang nyihan sepatu. Menjauh tian pai. Tentang siapa kosan Kevin yo Alek je. Utang siapa ya? Ada kuda onjong nama terganti. Ai, pamune. Kejok mata ganti. Assalamualaikum. Lek, Pin. Salam. Apa? Ya. Buat. Yo, cakap ada kuku-kuku dah. Ya agak menjauh keti, Pak. Lepai, gape. Awannya kami dok. Aduh. Di pula maksud mengenang-enang celo nak. Mangat biasa. Di pula lah nak. Ai, kamu nak pandai dia pakai sepatu ke je? Kain pegangnya guru. Benda penguna. Dia Alek lagi bebasuhan, itu yang ganggu. Ah, mau, awak pun santai ke dalam nak. Aduh kah? Kau gaduh di dalam nak? Iyo. Wow, talik deh. Yo. Ya Allah, ya susah. Bukan kos je, lu tuha. Basuhan bang. Lek. Midok ubah sekali bukan mau. Ngadalah kena jauh aja ulun tu ha meneh we. Yo kita buat ubah bela. Ya belak punya no sana. Tak lah. Yo lihat aja. Lah kunci tidak ban. Ai. Mobil yang jajak lek. Allah. Gaun susah. Aduh sukses je. Macam apa je? Ayo. Tahan baik. Jangan baik. Oh, ya ampun. Bila kau bahan gue Kevin jual nah. Ya kau sih lah. Mido lah. Gelang ni di kota. Cuma ada nak ulun pun bila ni. Ya kira ketemu gua sama Ido. Cak kau pandai kau sisi kamar dia. Ai. Kau sepok terap depan api kosan Kevin jual adik dia. Sepok doh ya. Tungga ngajak temido. Kirang ketima dacok mabuk. Dia mabuk kon ketima sama. Kita mobil ya. Ah henggan ketumpai berkelapa. Tumbai tumbai udo. Kam telu dah lah. Gawe kam ngawe belah wai deh. Kirang kata jai pap mobil mana? Membeli kes ganta je Yo, ah henggan. Lagi. Sia temen do yang kakak kenapa? Kira nggak tadi beda. Aku pe huku deh pe. Itu mau emosi kom nah. Babang lu kaya. Biasa angin ku ya. Lupa yang di mobil. So mengantar pupuk kan? Anjong gawe ha? Lupa nana. So mengantar Iyo. Kapag ketiga gemuk siswa pupuk. Gizi nang di bab kan cukup na. Mawat. Ya ketu kedalu ya kami nyok ana. Kita nang gizi na sude, protein na tiyan, vitamin na. Anjong hukum sa. Hukum je. Ki kita suah yo. Kamu no kaya ang ngaji na. Eh. Ki kamu duit yo, buat mobil ya. Dengi. Yo. Aku lewat mobil benar. Yo. Kote suah hukum yo. Kantu kedua mobil nyua hukum yo. Kita bakaya yo. Anak keti. Demi di pawe ciwet. Bang yang ni ciwet deh. Kau ni makaya. Kira-kira kami ada duit, dengi pen, lek. Iyo. Yo muku. Aku bias ku benda. Nipo duit dipa. Padahal maling pisang. Kan tuh kopinya. Diam kan. Kira-kira kaya ya. Wat bunyi ni wat. Dek aja. Mana? Ya bang. Pede yang dia nambah, aku nggak hitung semobil. Coba-coba pede. Iya kan. Mana pak? Mau telepon. Siapa? Siapa? Kita nggak penting ya, cuma tertanya kami. Iya. Saya telepon. Namun pura ya bang, kita ya. Dia iseng kayak. Belajar. Angkat telepon mana? Yuk, teman dok, mana pak? Cek, lu dok, kok enak kaya, kok apa dok jangan bukan ya? Curiga kamu ya? Cepat dok, itu. Dok, sampang apa? Betul. Oh, sekedar cek pandai. Mana? Nah, ikut susah. Betul aja lah. Siapa pendok telepon ini? Penting juga. Apa pak? Ya ntar dulu lupa. Nanti saya kembaliin. Kan uangnya udah saya kirim. Iya, saya tahu saya ngerentan. Iya pak. Iya pak ya. Sorry. Iya saya kembaliin pak. Iya. Jangan marah-marah pak. Tolong pak. Iya. Tolong kerja sama ya pak. Iya pak. Awas punya lek. Oi. Alah pen, mak teman kaya. Iya. Hingga mati muan. Dengi aku telepon lo. Iya. Mobil rental. Aja. Nyaja aku ulang. Ini sih geluga kan? Telepon buat bisnis. Jelma. Menomo nela as. Sampai tunggal, lalu tahun sampai tunggal-tunggal. Jelma sibuk ya kan ji. Mana cok? Ay, menganpai. Oh, itu kerupuk. Mamat doanya kerupuk nah. Benar kan sama mengan mo? Ya, tiga oh melekok di pon. Mamatnya sebab kerupuk nak nyapot di pon. Cek kau kenal kenal. Temen dong. Yang muda salah kan? Tutulung aja. Di ketemu mana? Belah. Sebab. Jangan bawa ada jung nihan. Yo, nyamulang kayo. Menepai. Jelma sibuk. Sibuk pelang-pelang sibuk mana? Ay, jadi bos dia susah. Alah. Yo. Iyo. Benar teh gula jangan kini jadi dulu kayo. Hati-hati. Yo. Gulung pa ikin keren. Mau makan sepatu. Ulang saat. Yo. Jangan lupa ulang mobil lah. Perlu maksud no. Ada mobil rental, mobil rental. No. Mak jelas sama sekali.